Halo pemirsa, kali ini saya akan memperkenalkan sangkar penangkap burung atau sangkar pencebak burung. Perhatikan, ini sarang sangkar, badannya masih baru ini. Terlihat belum ada kotorannya di dalam. Sangkar ini bisa digunakan untuk hari-hari biasa. Ini di bawahnya ini bisa untuk tempat burung seperti biasa. Ini ada pintunya dan tempat kotorannya juga ada ini. Ini pintu untuk mengambil hasil tangkapan. Ini juga. Oke, sebelum saya lanjutkan, silahkan diklik dulu like-nya dan juga subscribe-nya di bawah video ini. Kemudian yang di atas ini ada dua pintu seperti ini. Ini sama ini. Nah, pintu ini fungsinya untuk pencebak. Cara kerjanya begini. Ini pertama, ini dibuka seperti ini. Kemudian di dalamnya ini ada kayunya ini. Kemudian yang bagi ujungnya ini tempelkan ini. Kemudian pintunya ini agak dicondongkan atau tutup dikit biar ini tertekan ya. Nanti seperti ini. Nanti kalau ada burung ini, sebetulnya ini ada ruji-rujinya ini 3, cuman ini pembuatnya ini lupa. Jadi seperti yang satu ini. Nah, seperti ini. Ini ada rujinya. Ini dua. Kemudian yang ini tempelkan seperti ini. Kemudian yang ini agak dicondongkan biar tidak jatuh. Setelah berdiri begini, nanti disesuaikan. Nanti kalau ada burung dari atas mau ke bawah, nanti dikasih juga makanan di sini, dalam sini. Atau kalau di dalam sini kasih burung, misalkan burung perkutut atau burung trucuk atau lobet. Nah, nanti di sini ada makanan, sana juga yang satu sini juga. Nanti saat burungnya mau masuk sini, dia pasti akan bertengger dulu di sini. Biasanya tengah sini. Ada juga sampai di sini ya. Nah, saat bertengger di atas ini gampang lepas karena emang untuk jebakan. Misalkan ini burungnya. Saat bertengger, maka otomatis ininya nanti akan jatuh ke bawah dan pintunya otomatis akan menutup seperti ini. Nah, nanti seperti ini hasilnya. Jadi posisinya nanti ini tertekan oleh burung, jatuh ke bawah, dan pintunya akan nutup. Jadi nanti kedua pintunya nanti pasang seperti ini. Yang satu lagi.
Nah, nanti posisinya seperti ini. Jadi bisa yang kanan ini juga bisa masuk yang ke kiri ini. Jadi nanti tinggal ditaruh saja. Ini tidak pakai pancingan juga bisa, hanya makanan saja, misalkan trucuk, hanya pisang atau pepaya, nanti burungnya dia akan masuk sendiri. Jadi ini bisa bertahan lama dan bisa digunakan untuk beberapa kali. Oke, terima kasih telah menyaksikan video kami. Semoga ini bisa bermanfaat. Pastikan Anda sudah klik like dan juga subscribe-nya di bawah video ini. Sampai jumpa.